แล้วเวลาพูดไม่ต้องดังมาก Our new lesson is all about. Let me share my screen to you. Give me 1 second. Get your notebook. ข้างหลัง มาจ๋าเปิดหน้าต่างให้หน่อยอะค่ะมันเปิดไม่ได้ นี่ก็วางไปข้างล่างดูวางไปข้างล่างให้ไม่ติดตาโอ้ เดี๋ยวนี่ก็ใส่นี่ ตาพูด Okay, get your ว่า notebook and write เนี่ย it, จับ please. วางไปข้างล่างเนี่ยให้จ่ายเต็มหมดมองโน่นแล้วก็จับให้เรียบร้อยอันที่ใช้ไว้คนที่ไม่ได้ใช้ลงข้างล่างอันนู้นให้มา Yes, ข้างล่าง right. Please write. ข้างล่างนี่นี่ก็ไม่ลูกเนี่ย มาจ๋าสรุปเพื่อนน้องอะแบบฝึกหัดหันเดอร์ฟาดอยู่ที่ตัวเองน้องอะไม่มีเด็กครับสวัสดีค่ะน้องไม่มีแค่ข้องแมนกล้องแต่แอนนั่นที่คืนมา ครับ แล้ว finish ไหนอ่ะอันเนี้ยทำเมื่อวานอันเนี้ยอันที่ทำสมุดหาย notebook อัน please ที่ทำสมุดหายแล้วทำมาเขียนในนี้ แต่ทำเจอสมุดแล้วเขาก็เลยเอาสมุดนี้มาเป็นกล้องก่อน แล้วสมุดนี้นี่มันทำไมเว้นเต็มหมดเลยอ่ะทำไมเว้นเต็มหมดเลย finish ก็เมื่อวานเขียนอันนี้อ่ะ อันนี้คือสมุดเรียนใช่ไหมเนี่ย ใช่ แล้วสมุดเรียนเล่มเก่า เล่มเก่ายังหาไม่เจอเลย ก็เจอแล้ว very good Tankao ทำบัวทำใช้เล่มนี้ others very good Min ก็เขียนแล้ว finish okay Dada good job finish good job Belle Kai finish finish เข้าฝั่ง ไปแกทาน finish เข้าฝั่ง I did get your notebook เข้าฝั่ง พอน้องเพิ่งมาที่เชื่อ and I did ตายแล้ว เวลาจะส่งเราต้องเลือกด้วยเลือกรูปแล้วส่งมันถึงจะส่งได้คือส่งไม่ได้ก็ถามได้เลือกรูป ถ้าครูให้จดอันนี้เหรอที่เชื่อให้จดอันนี้เหรอ ใช่ okay next นะ เดี๋ยวแคปไปก่อน ที่จะมา มา right there teacher light ถาม teacher ก่อน right okay please teacher write light please write right แล้วก็จดไปด้วยเลย เขียน oh no เขียนด้วยใช่เปล่า okay 2 minutes อย่าถามที่เชื่อ จ นะ ดไปเลย โอ้โห 2 นาที ให้มาแล้วใช่ไหม ปึ๊ดเลยหลายๆตัวดิไปดูตัวเดียวอ่านเป็นคำแล้วก็เขียนโอเค okay finish kids no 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 okay 1 minute oh my god โอ้ ดีแล้ว ผ่านไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ แป๊บเดียว เขียนดิจะมัวแต่พูด โอ้ย พูดเลย be fast go go go
finish no finish Right. เร็วกว่านั้น Very good. Okay, now we will start. Okay, okay. จะโดนนะที่เชิญเข็ดมือ ก็ค่ะ Bang, bell, time. เดี๋ยววันนี้ทำงานด้วยกันนะ โอเค แค่คำนะ โอเค บอกอ่านเป็ Okay, นคำ Martin แล้ว is เขียนดิ present. finish Okay, มันตี back. มันตีแล้ว finish finish Very good. เขียน Finish. มือ finish Awesome. Okay, now we will study about kilogram, gram, and kid. Repeat after me. Kilogram. kilogram Very good. Again, kilogram. kilogram Okay. kilogram Awesome. Great. Okay, kilogram has a unit of kg. When you see kg, it means kilogram. All right? And how about this? Gram. gram Again, gram. gram Great. Okay, when you see letter G, okay, it means gram. Again, when you see the unit G, it means gram. All right? gram Okay, good. Okay, so let us proceed with the last unit that we will study. The last unit is a name kid. Okay, again, kid. kin One more time, kid. kin Kid. kin Kid. kin Your tongue, tongue and your teeth. Kid. ki Okay, Kid. very good. Okay, now we will study 1 kilogram. Okay, do you see this? 1 kilogram, 1 kg is equal how many grams, Tonkao? 1,000 grams. Okay, again, 1 kilogram is equal to 1,000 grams. Time, what is that? Okay. Again, Dada. Dada. How many kilogram is 1,000 grams? How many kilograms? Tutut. Okay. Next. Time. How many kilograms is 1,000 grams? how many 1,000 grams Yes. 1 kilogram Very good. Okay. Here we have 100 grams is equal to 1 kid. Again, 100 grams is equal to 1 kid. Again, Tonkao, how many kids is 100 grams? How many kids? 10 ขีด Ha! 100 grams, 10 kids. 1 ขีด Okay, very good. 1 kid. Oh, look, 100 grams is equal to 1 kid. All right, what is that X time? Okay, so 1 kilogram, how many kids? Okay, I will ask มันเหมือนกับคำว่าขีดภาษาไทยนั้น Martin. ค่ะ Martin, how many kids? 1 kilogram. สอนเรื่องการ Martin. สอนเคอรี่หรอ
ขีดมันจะภาษาไทยขีดมัน Okay, สุด I will ask Dada. Okay, Dada, your second chance. How many kids is 1 kilogram? เป็นขีด เป็นขีด Very good, 10 kids. Okay. Let's see. Bell, how many kids is 2 kilogram? Bell, 2 kilogram. How many kids? ก็มีนะ 1 ขีดเท่ากับกิโล Bell, 100 10 kids. How many kids is 2 kilogram? 1 kilogram. Okay, Tankao, how many kilogram? How many kids is 2 kilogram? 12 kids. Okay, 20 kids. Look, 1 kilogram is equal to 10 kids. Sip. So 2 kilograms is equal to 20 kids. Okay. Now, Jai, do you understand this? Yes. yes Okay. Very good. Who said yes? Martin, do you understand? Go, Jai. ดูที่เมื่อวานที่ Martin, hello. Do you understand? Go, Jai. yes กระโดดโยก Okay. Okay, I think you understand. Min, do you understand, Min? Yeah. Okay, very good, Min. Okay, I will ask Min. Min, how many grams is 2 kids? 2 kids, how many grams? One more time, Ida. One more เอา time. ไม่มีกิโล Okay, how many, Taurai, how many ข้าง kids, หลังข้างหลัง okay, how many kids is 200 grams? Okay, 200 grams, how many kids? 200 กรัมกิโล 2 2 kids. Okay, very good. 2 kids. All right. Now you understand kilogram, gram, and kids. All right. Let's proceed. So what do you call on this machine? What is this? ใช้บ่อยๆใช้ What is this? You can read. Oh, if you can read, you can read. What is this? 100 ไป 100 gram. Okay, 100 gram. this is weighing scale. Okay, this machine is weighing scale. All right. Okay, weighing scale. And this Right. green, no need to write. We don't have any time. I will just send it on line. Okay. So this line, color green line, like 500 grams. This big line, color blue, okay, 1 kilogram. Okay, let's see. Okay, let's watch this. Listen. ใช่ Can you hear? Let's measure mass in kilograms. Let's measure the mass of the flour. The needle is pointing at 1 kilogram. The mass of the flour is 1 kilogram. Let's measure the mass of the sugar. The needle is pointing at 2 kilograms. The mass of the sugar is 2 kilograms. Let's measure the mass of the pumpkin. The needle is pointing at 4 kilograms. The mass of the pumpkin is 4 kilograms. มาคิวทักมาถามว่าเขา
The needle is pointing at 9 kilograms. The mass of the potatoes, ครูเช็คเลย 9 kilograms. มีแค่แป๊กคนรวมฟ้า Okay. Now you understand how to measure mass, okay, using weighing scale. So now let us measure the mass by kilogram. Okay, I will ask someone and I will add อันดับ plus ที่ one. 5 Okay? บอยพัสกร Okay, one by one. Dada, what is the kilogram of this? 1 กิโลกรัม Okay, let us see. Okay, very good. Dada plus one. Tonkao. Tonkao next. How many kilogram is this watermelon? 4 kilogram. Okay, let us see. Okay, very good, Tonkao. 4 kilograms. What is that time? Next. Me. How many kilograms is this jar? 2 kilogram. 2? Yeah. Very good. Let's see. 2 kilograms. All right. Okay, let's measure the mass by grams. Again, letter G is gram, okay? Let's measure that. Okay, next. Who's next here? Time. How many grams is this ice cream? 200 grams. Okay, very good. Okay. Tonkao. Tonkao Kaufang, sorry. Tonkao Kaufang. Like say, how many grams is this ball? Kaufang. 100 กรัม I cannot hear you, Kaufang. 400 กรัม 400 gram. Okay. มันจะไม่ได้ยินได้นะคะเหรอ Okay. Next, Grace. ใครวาดอ่ะ Time. Grace. How many grams is this carrot? Grace. 100 กรัม Grace. How many grams? Can you hear me, Grace? Yes. Okay, how many grams? You look to the hand of the weighing scale. เวลานี้ได้ตอบก็ดีเธอจะทำใครที่จะลดรองเราให้เราขึ้น Okay. No, raise his hand. No, what's the answer? No. เมียนมือ What is the answer? How many grams is this carrot? 600 gram. Okay, very good. No. Next. Let's measure the mass by kid. Okay. Let us see who's the next here. Grace. Grace. Okay, Grace. How many kids is this watermelon? Again, 1 kilogram is 10 kids, okay? Remember that. 1 kilogram is 10 kids. How many kids is this? Watermelon. Grace. Oh, look. 4. 1 kilogram, anyhow, 1 kilogram is 10 kids. Keep kids. Teacher Ed asking kids. So, ani, 1 kilogram is 10. 2 is 20 kids. 3 is 30 kids. How about 4? How many kids? 40. Grace? 40. 40. Again, Grace. 40. 40 kids. Okay. Okay, good job, Grace. อ๋อ Okay, don't answer, ha? The teacher Ed's not asking your name.
Okay. This Mateo. Okay, Bell. Bell. How How many many kids is is this 4 4 kilograms? 800 gram. 800 gram. Watermelon have อะไรมากนะ 100 grams. เอาโนเอาที่ครูสอนไม่ต้องเอาหน้าขึ้นเยอะ Teacher, I don't hear teacher. Sorry. เสียงเพื่อนไม่ต้องฟังแต่เสียงครูก็ฟัง Okay, let us ask Martin. Martin. คนนี้ขึ้นนะลูกไม่ต้องเอาเพื่อนขึ้นหรอก Martin. ไปดูอะไรมากไหนหน้าไหน Martin, นี่ how many kids is this carrot? เห็นนะ Teacher ของวิชาอะไรนะ Wait, Teacher Ed will mute all. เล่มไหนพูดบ้างแต่ติวหมาม่าจะได้หาแล้วมันของไซเอ็นไม่ใช่เหรอไม่ใช่คนนี้ของไซเอ็นไม่ใช่เหรอ Wait, where is Martin? Martin, I'm asking Martin. Teacher นี่ป่ะอันนี้ Okay, let's go. Tonkao, how many kids is this carrot? นี่ Teacher วัดห้า 50 kids. 50? No, a carrot. Carrot, okay, is being weighed in grams. Okay, 100 grams is 1 kid. Okay? ไม่มี 100 grams is 1 kid. So how many kids is this? น่าจะสอนเนาะ Can you answer? Okay, very good, cow. 6 kids. Look, 40 kids. 6 kids. Okay, because 1, 2, ฮัลโหลพี่ 4 kilograms is equal to 40 kids. This gram, เขาไม่ได้ซูมนั่นแหละพี่ is 1. So 1, 2, 3, 4, 5, 600 grams is equal to 60. Okay, no. We'll go back to kilograms. 1, 2 kilograms. How many kids? ดูครูเขาถามว่าอะไร 20 kids. Can you louder down? 1 กิโลมีกี่ขีด 20 kids. Okay, very good. No. 20 kids. Okay. Do you understand? Jai? Yeah. Yes. Okay. I will give you another example. Bell. Again, 100 grams is 1 kid. ลูกมัน Okay. ไม่ต้องไปทำอะไรงั้นแหละ How many grams? How many kids is นั่ง this? เฉยๆไปฟังครูเขาสอน 8 kids. Very good. 8 kids. All right. Okay, great. Okay, so that okay, plus 1 Bell. Oh no. Okay, great. How many kilograms or how many kids is this 5 kilogram? 1 kilogram. 50 kids. Okay, very good. 50 kids. Okay. ทุกอย่าง Awesome, great. อันนี้น่าคิด Did you see that? All right. น่า เขาเอาจากไหน Martin เรียน and นะ Mateo, they are not Hello? yet answering. Martin, where's Martin? นั่นเอาจากไหนเรียนนะในหนังสือเรียนที่ฟัง Okay, I will ask Mateo. Martin is not answering. Mateo,
ลูก Yo. ครูถาม yes Okay, here we have 900 grams. The hand of the weighing scale is in 900 grams. 100 grams is equal 1 kid. How about 900 grams? How many kids? กี่ขีด nine ถ้าน้องนับต้องทีละ 9 kids. กิโลกรัม Okay. This Mateo answered correct. เอาดิฉันไล่เราแล็ปท็อป Okay, 9 kids. Okay, let's play. All right. Please answer this. Who can give me the answer? Plus 1 again. เนี่ย Plus เนี่ยหนังสือ 1. เรียน From smallest to largest. Ani lek, yay. Okay. What is the smallest? What is the middle? And what is the largest? You can give me the answer. Plus 1. ช่วยแม่จะสอนรีบเปล่า I will give you the answer. You will do the second one. Teacher Ed will do the first one. The first one is the smallest leg is 9 kilograms and 2 grams. I know. You know? Okay. Next Yes. time. The next question. The second is 9 kilograms and 19 grams. And the second is 9 kilograms and 2 kids. How about the second question? You know, time? Yay. Okay, what is the smallest time? 880 grams. Mini, you don't add. You just, okay, tell me the first, the small leg, the second, and the yai. Okay, the biggest. Okay? Who can answer? From me. Okay, time. What is the smallest? 880 grams. Okay, 880 grams. Okay, next. 10 kilograms. 10 kilogram and 9 gram Okay. and 10 wait. kilogram 9 Okay, 10 kilogram and 9 gram. And then, time. What is the third? 10 kilograms. 80. Okay, time plus 1. Okay, next. Okay, we're done. We're finished with this. Okay, homework. I will send the homework, okay? Okay, that is our lesson for today. Okay, I will send the homework online, all right? Do you understand? กันบ้านในไลน์นะ Okay. Teacher Ed, explain first. Teacher Ed, explain this, okay? Here in this box, you will draw, okay? You will draw the things in kilograms, okay? กิโลกรัม ตอนเที่ยงมีอีกนะเที่ยง30ไหม Here in gram, you will draw the things คนที่ช่วยจะสอ that นเลย can measure in gram. Okay, example. Pencil, kilogram, gram. Gram. Very good, gram. So you draw pencil here, okay, in gram, okay? Okay. How about R, gram, kilogram? Kilogram. Okay, you draw R here in kilograms. Shamay? Okay? Kaujay, Yes. do you understand? Yes. Okay. So teacher Ed will send this online, okay? And then the workbook, I will send it online as well, okay? Thank you, teacher. And thank you, teacher Ed, and thank you, teacher June. Thank you. Okay, bye-bye. Bye. Bye.